Ensonga edhaisanga Charles Kasookedde ava mulamu bw'ensi weriba luyira lufuuse oluzibu olw'okuzikiza. Ono eyali omutyamye ow'okukyalo eky'Emutaayi era nga Kasookedde afa butya ebbanga linaatera kuwola lya mwezi mulamba. Waire nga abanamateeka baingira mu nsonga dhino okudirungamya, buti saawa eno bangi ku bantu be batandise okuvaayo okwerimbika okuba ekitundutundu ku famire eno. Mu katambi akaali kakafuluma nga mulimu abandi ku bakyala abakaire n'abavubuka ab'okukyalo Ivunamba mu mukwampagulo ogw'Ebutiki abatali na kitundutundu ku famire y'Eisanga nga bavaayo okwogera nga bwe bali bannamwandu ni bamulekwa okuvumirira abandi ku bakulembeze mu kibuga eky'Eidhindo. Olunaku olwaleero beekubye mu mutima bayogera amazima nga bakuba nti baalina abantu abaali bali bakaka okwogera. Abandi ku bakyala baviireyo baatulaga ensonga lwaki baayogera bino nga bakoba waliwo ekibinja eky'abantu ekyajja mu maka gaibwe abandi baaweebwa obusoda 3,000 n'enkumu 2 basobole okwogera ebibono bino. Be bankoba abo batukoba ebyembiiti n'enkoko mpegaano nga bali boogera boogera nga bakoba ati yogera oti yogera oti ali nze nali timwidhi na bulungi omulenzi oyo nze nayogeraku ebyo bitono nti watoolawo obuvumu obw'okwogera ekyo n'ogema n'ekipande. Nti baida bamutaku bati ati gema nakoba nti kabiri ngema ntya ye ati gema nasooka nakisere musana yakati be kigema oti nze nagema. Ya ali manya waiso yakati nze ndi ghano ni bano abakaire nga nkali kumanya bintu ebitambula nze ndi wano n'abakaire ghano bano bakaire bange ghano nze nga ndowooza ali kututaayo kutuwaki mmere. Nze ni bambuuza amaino era nakanti ninze bawaya Edisa. Kale awo nze bwe twamaliriza ezira bingi ino bye nayogera soda baatuwa aye nga bano tina baatuwa. Aba abawani bani? Nga soda abo bayali ni bani kavuyo. Mbulundi bamanaife bwafala ndowooza bwe bayenda okuleeta bate mu kitimba kuba tubiidi. Nkobye waliwo atuuse n'okwatula ng'akoba tabangaku kitundutundu ku famire y'Essanga Charles era teddi lwaki yayogera ne bino. Tibangaku namwandu era nze n'omusaadha ng'aliwo. Aliwo. Tibangaku namwandu. Kusaba kisonyigo mu boona boona famire y'omugenzi n'abantu boona boona. Mwami Kigaanira nze ebintu era tyayogera na bigambo bingi ino kuba namala n'atyamuku nga baviire ku mulamwa gwe batweteire. Kwetonda nga ndi kusaba mu liina lya Yesu. Nze ndi kubasaba nga mbegayirira nga nfukamira wano mu maiso gaimwe. Nze kye nakola, nakola ensobi era nakola kyentaidi era tijja kukiiramu okuva ku mulundi guno. Mu kifo kino twogeireku n'abandi ku bataka ku nsonga eno boona baatukobeire ekyaliwo. Aye ffe twadema nga ffe tusobola tukozesa ku 3,000. Baleeta abantu abatasomaku babatimbanga agafaananie babataaku era bamala bajja bamiitinga sakwa. Ssentebe w'eigoloza ery'Emafubira Kigaanira Amisi wano wasinziire yasaba abantu okwetegerezanga embeera olwo nga bakaali kubaaku ni bye boogera. Emyaka gyaimwe tigisobola makomera. Mwetegerezanga ekintu ekibanga yeta omwana wo omukubo tibali kuntwala mu kigambo kino kubanga ono maama neyagema ekipande kyange ono. Wazira ensonga dhino ni bwe tuli kwogera nga dhamaire okuba ate nga dhituuka mu kooti era nga mukaire mpawe kaaga gyo emisango ginaatera okuba ate nga gyongera okujja mu maiso.